bianglong angkang rong ker kar kli misen pen kapachun. Harlung Langso School Pramod Chandra Kumar le headmaster do bom pulote school kaching thorjikali chilut thurong. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Government school along lo kacharli osomaratum komantusi quality education nang kemanpo. Government school along kecharli claim somaratum komantusi mesen lo kacharli avarsai kelongpo. Bonta lake moaporsi thekpon long bompo. Bonta skula hemalong jongsi lo thanbang ang bongpen headmaster aningkan dam de polote bangso school along kacharli dun klim somaratum ko ansi toklang ahin ki paprang dun thekpo lesson si socheng dhenta constituency angkang Harlung Langso school along thanbang ke hoi mate headmaster abangke aningkan school hem kache dam de ajok school hema bangke sampri danga sonsi nang manderlo Bangso putha KSA Kaziranga District Committee lapen KSA langkhang arotum chelangsi school hem along an humri damlo. Ka humri dam ahut ke thek damlong atengki school hem asar nunga bangke ke klothu ji dok an pinlo. Non e prang nangkang honglok among be ke wang ahut bangso school hem asar nunga bangke kiru dun raiji ansi angring nangdolo. Bangso hut birta ke longpona bangke headmaster Pramod Chandra Kumar abangke school hem ke wang aphai jumpik. Wangseta amek jangrong titi. Jongme headmaster do seta KLT athanbang aphansi ke paklem toy pusi KLT thanbang atumpen thanpon Harlung Langso School headmaster Pramod Chandra Kumar Jongsi staff angbong chipulo pulote high pressure sugar keso dopu kachikrong lok penajok thangta chupuno dak lapen Jongsi Pramod Chandra Kumar aphanle headmaster pado bom pulote Harlung Langso School banke murim sang penan parke thangta theklong lede jiputa staff atu ningje pontu District Committee, Lapen, Langkang, Branch Committee pen, Celangsi. Dak adi manang palelo, Harlung Langso ME School along. Ang palelo, dak nang pale dat penan. Ala HM kami abang na cetong pi. Lapen dak master tum nami komre. Ate ibin pen bangke lang nama bute Education Department. Education EM Richard di sir kami alang ni ani tun kar bilu jari song ben tuneng rilo je Harlung Langso ME School along totally dak amalgamation gad lo LP school pen ME school lo dak Labangso high school ke nursery to class 8 ando bonta thanbang aphai bangke thombet lapen ke asia hin pen puthot thanbang nangke toy thujia phan kachuningri padopon halapu sarkar pen loke charli osomaratum kangchir kalang 8 pen ke pajok jia phan midday meal satami arni pipon pe lapen oke pa cholongji alama bangke helobing alamlo boti ki pinangji anta PPC arni bangta han an tunra pet mate kachuri a an penan parke thangta klim somaratum cholong lepusi than ponthu class KG1 KG2 pen up to class 8 andulo oi fit sami dak a teacher bangke bang thombet dulo tongte adak kwan ni student ke ong aso puthak bangke a class ta ke ong aso puthak bangke ni tum kar bilur do chari asong ben tuneng ridun lo non immediate teacher mate than bang nang toy ji phan ni tum tuneng ridun lo lapen plus dak ni tum school buildings tami langlo ilong long ni school building bangke kaheng no se theklo nang sundame mu thekpon long ko la bangke video long same thekpon long ko building same chelang pin an pin lo la so building same education department pen tong sekot pen nang ke nang selam seragi phansi ni tum lu jare song me tuneng dilo Socheng dhenta pen Bharat Phangcho KTV News
Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumit hakmi kardom.